¿Qué rollo, Kiko? ¿Cómo andas, güey? ¿Por qué no te has reportado? ¿Qué show? Ando más enojado que la verga, loco. Me fui a cortar el pelo y ve cómo me dejaron. Pedí el del Ronaldo y me dieron el del Calvo. Su puta madre. A ver, güey, ¿qué te pasó? ¿Qué te hicieron a la verga? No mames, güey. El barbero ya está muerto. Nomás que no le han avisado, loco. Mumbling to piss off Dad. ¿Ahora qué vergas quieres? No, pues el otro día cuando fui con... Pues este güey que tomó. Pero tú, ¿por qué no trabajas? Háblame claro, güey. ¿No me oíste? No, güey. El otro día en la tienda fui con... Dale un pinche mazapán, Oye, este güey. cabrón. O si no, mazapanes no hay. Con la mano, cabrón, con la mano en la maceta para que se le acomoden las pinches ideas. Oiga, huevos. ¿Nunca te has puesto? No. Pues que ese es un plastiquito nomás. A ver. Mira. ¿Te lavaste las manos? Sí. Vas a pegar el hongo en la cara. Pero voltea para acá. Ay. Ábrelo, ma. ¡Ah! Ábrelo. Open it. Ok, está abierto. Open it. Ay. A ver, a ver. Open it. Okay. Open it, mom. Open. Ay, joder. ¡Ah! ¡Ah! ¡Ay! ¡Córrele, sácamelo! ¡Ay! ¡Ay, pendeja! ¡Ay, qué feo se siente! ¡Ay! ¡Ay, mira mi corazón! ¡Ay, tiéntame! ¡Ay, qué miedo! Mira, mira, tiéntame. A ver. ¡Ay, qué feo se siente! Yo pensé que nomás lo metían y ya. Pues así de fácil te lo meten y ya. A ver, no, amiga, esa última chance. Vámonos, pues. Ay. Pero deja que se ponga. Ábrelo. ¡Ay! ¡Ah! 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 No sé. ¡Ah! Y no lo metes. Entonces, ¿cuál es el pedo que siento? Vámonos fuerte. No puedo ver. A ver. ¡Se metió para atrás! ¡Se metió para atrás! Siento plástico. Nah, aquí está. Ay, ves, como nomás me estás haciendo. Espérese. A ver, mami, tómate una foto conmigo. Está el sol aquí. No, el sol está acá. Sí, pero me da la por acá. Sí, dame. Say cheese. Cheese. Cuidadito ahí, no se mueva. No se mueva. Cuidadito que somos dos. No te muevas que me están apuntando. Somos dos. Sí. Páseme usted esa cartera. Ay, pero no me muevas, por favor. ¿Y su celular dónde está? ¿Y su celular? Usted también páseme la cartera. Páseme ese iPhone Mire, yo lo 13. acabo de comprar. Pásemelo. Usted no tiene mana, deja ver. Yo no tengo nada. No se mueva que somos dos. Si se mueve cualquiera, mira para atrás. Rompe. Y usted deje ver, no tiene bolsillo. Yo no tengo nada. Ok, no mire para atrás que somos dos. Amigo, pero no nos deje Mira, aquí, tenga ven. No nos deje aquí. Ay, Dios mío. Pero ya él se llevó todo que usted quiere. Tranquilízate, vamos a hablar con él. Tal vez no nos hace nada. Mire, déjenos tranquila. Nosotros no vamos a mirar para atrás en ningún momento. No vamos a decir nada a nadie. No me por favor. Deje de apuntar. Al menos díganos algo. Porque es que no habla, Dios mío. Ay, Dios mío. Señor. Mire, nosotros le prometemos que nos están atrás. Ayúdenos. Ay, no. En serio. Con un bendito maniquí, señor, ¿y ahora qué voy a hacer? Yo que acababa de cobrar. No, pero vamos detrás de él. ¿A dónde? Eso no se puede quedar, no importa, ven. Le dicen la rompe corazones, falsa ilusiones. Llevas tiempo pidiéndome un perrito. ¿Qué perrito quieres? ¿En serio tú me vas a cumplir ese sueño? Sí, pero dime qué perro quieres. Estoy entre un French y un Gran Danés. Lola, un gran danés. Eso es muy grande para tú cuidarlo. ¿De qué tú hablas si tú eres más grande y te tengo que cuidar, bestia, caballo, yegua? Encontré un Frenchie, pero está bien caro. ¿Cuánto sale? 8,000. Ah, la que tú eres bien maceta. 8,000 nada más. Eso lo consigo yo de una llamada. Ah, pues dale, consíguelo y yo te lo compro. Ya me diste la verde. Hello, don Carlos. Mira, mi esposo me dejó en la calle, no sé qué hacer. No, yo estoy viendo, necesito dinero, necesito ayuda, ¿verdad? ¿Perdón? Ah, pues está bien, no te preocupes. Sí, mi PayPal es el mismo, gracias, mi amor. ¿Quién tú eres? Tú tienes cara de picaflor, pica. Ya tengo mi Frenchie. Las hormigas después de que le metió un chanclazo a la cucaracha.
Yo quería la pizza de Batman, no una de Cotex, doctor. Cuando le das tu celular para que grabe los goles y ves que está llorando. Oye, ¿y cómo andas de pendientes? Pues... sí soy. Netflix esperando que acabe la guerra en Ucrania para hacer una película de un ucraniano negro que se enamora de un soldado ruso transgénero. No tardan.